sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Sima Tawil. Batang berita, Malaysia deka berengkah nyingka ngagai renggat endemik belabuh ari 1 April ke deka datai. Madahka pekara tu ba aum media kemari Menteri Besai Malaysia, Dato Seri Ismail Sabri Yaakob bela nerang, pintu penama ngelawa menua Malaysia mega deka dibuka bepun ari pemutus nya. Iya madah, pemutus nya digaga bepelasarka mayuh pekara kelimpah berati nama ke tau nyadi nyengkaum bepintaka penemu Opis Menteri Pengerai sereta berundingka tangkan ari Menteri Kuartet. Penting untuk saya maklumkan, fasa peralihan ke endemik ini merupakan exit strategi untuk membolehkan kita semua kembali semula kepada kehidupan yang hampir normal selepas hampir 2 tahun berperang dengan COVID-19. Fasa ini juga merupakan fasa sementara sebelum negara beralih ke fasa endemik yang mana ianya tertakluk kepada pengumuman yang hanya boleh dibuat oleh WHO ataupun Pertubuhan Kesihatan Sedunia. Ba pemutus muka pintu penama ngagai menua tu, Menteri Besai nya metak madah pemutus nya endang digaga bepelasarka penemu ke ulih mai Malaysia nyadi menua terbuka ti tau dilawak baka suba. Keputusan ini dibuat berdasarkan kepada 3 perkara asas iaitu pertamanya ia berpandukan sains dan fakta terkini berkaitan COVID-19. Yang kedua, membandingkan keperluan pembukaan sempadan di negara-negara lain. Ketiga, memberikan keselesaan kepada pengembara dan tidak merumitkan perjalanan mereka. Yang paling penting, Malaysia sekarang adalah destinasi terbuka dan boleh dikunjungi semula. Dengan pembukaan semula sempadan negara ini, rakyat Malaysia yang mempunyai dokumen perjalanan yang sah kini boleh keluar masuk negara seperti biasa serta dibenarkan untuk pergi ke mana-mana negara yang turut membuka pintu sempadannya kepada pengembara luar. Berita nangkan kata lebih 90% kes menyati lebih amniat ngau cara seksual ti diripot kenyadi di Sarawak dikerja orang ke dikelala sidak empu. Menteri Pemansang Raban Indo, Nemiak Miat Ngau Pemansang Mensia Mayu, Dato' Seri Fatimah Abdullah Mada, nitihka rekod hari 2016 hingga 2021, sepenyampau 1,257 kes nyak diripot kenyadi baik ke bak nemiak lelaki tau ke Indo. Ku ia orang ti ngerja penyalahnya endang orang dikelala sidak yang kaum diri sebilik, pengibun tau ke baka bala pengajar serta kebukai. Tegal perkaranya yang lalau bala peindai, ngambil kenemu nama pengawak ke patut digagas sidak sentang nyaga bala anak, lalu nyeliah perkaranya nyadi. So it is time that parents especially learn to listen to their children, sons and daughters when they tell them or are trying to tell them that they have been touched in an inappropriate manner or that they have been sexually assaulted by someone he trusts or a close family member or friend. So let us give the child victim the benefit of the doubt. Berjaku ba au media udah au mukun Zeraban Indo ngau ruang bilik Sarawak MWKS di Miri kena hari 1 tu tadi, Dato' Seri Fatimah menggak madah nyemak sebana nembiak miat nak dikibuh apa indai tau ke pengibun sidak dia sidak dekan nabi pemedih serunding fizikal ngau psikologi. Agi nampung isi berita. Pengawal sidak ke bumai di Pelilih Lawas ukai seminak muntang agi ketegal ngena injin nungkuk padi tang belak tau nambah ke pemayu penyampau padi ke diulia. Sapi Menteri Perengkah Pengangkut Malaysia Dato' Henry Sum Agong madah ngelama tau tebal lagi sidak ke bumai dia nadai injinnya dikena nungkuk padi. Ia berjaga bunyinya maya pengawal nyuak ke injin nunggu padi ngagai 5 genterung pediau ke diatur balai main asal Lun Bawang Sarawak di Long Tuan Empai Lama tu tadi. Pemberi ke berungkus 66,375 ringgitnya disuak ke ngagai pengari ari Long Tuan, Kampung Punang Trusan, Kampung Batu Dua, Kampung Long Semadoh, Airport ngau Kampung Long Langgai. Ia ke megak kaban Parlimen Lawas ngena awalnya ngelalau bala tuan raban bangsa ngau genturung pendiau KMKK. Meransang rayat dia ngambil ke bumai berdana besar, ngambil ke ulih nambah ke pemayuh padi ba pelilih Lawas. Kelimpah ari nya aku ya, sida mega tau bepinta ke penemu tau ke perengka bumai ari Opis Betanam Betupi. Berita di Sadong Jaya. Sapit Menteri Infrastruktur dengan Pemansang Penyangkai Kapal 1, Insinyur Aidil Larry Wu, disempulang Sapit Menteri Raban Nembiak Lumba Ngau Pemansang Orang Dagang 2, Dr. Ripie Lamat, udah berjadi gelanggang Kompleks Lumba Ngau Main Komuniti Sadong Jaya Empai Lama tu tadi. Gelanggang ke udah dikemanahkannya dekat mulai ke pemaik ngagai rakyat dia lebih lagi ba pengawal lumba tau ke pengawal bukai baka alai ngatur program bepala mayu. Insinyur Aidil ke mega kaban Kunsil Negeri Sadong Jaya ngarap ke perengka gunanya belak tau nempak mayu agi atlet tidak mai nama mana Sadong Jaya ba pengawal lumba ngagai renggat ke tinggi agi. Kelimpah ari nya program latih badminton ungkup nembiak mit From Zero to Hero ke diatur Gerempung Badminton Semerahan Perbas belak dipenyadika. Di Sibu, Tuai Raban Bansa Ngau Genturung Pendiau KMKK ba Kunsil Negeri Dudong dipinta ngiar ke penemu politik ke endak sebaka tang besawap ngau Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS mai pengelantang ngagai rakyat. Kaban Kunsil Negeri Dudong, Dato Seri Tiong King Sing, madah semua KMKK ke udah diciri nampung pengawal sida baru buat sitak dunia patut besawap engau pangan diri negut ke penyerakup engau pengelantang penghidup mensia mayu. Background, kalau walaupun dia pembangkang different political party platform itu semua, kita minta dia orang semua bekerjasama as a team. Most important, mestilah mau jaga kepentingan semua rakyat dan kita minta dia orang sokong kerajaan at the end of the day. Huh? Yeah, sokong GPS. That's why just now I'm having highlighted. Minta dia orang bekerjasama lah. So we are giving them a chance, see how it go. Huh? Ia bercakap bunyinya mai randau media udah ngemata ke pengawal ke sertifikat nyiri baru 69 tuai genturung pendiau Dun Dudong di Sibu kemari. Bab perkara bukai, Dato' Seri Tiong madahka Premier Sarawak, Dato' Patinggi Tan Sri Dato' Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg dekat nemuai ke Sibu berandau ngau agensi Bekaul ngau pelin mutar ke penusah ampuh bah di Sibu. Yeah, the flooding in Sibu, the Premier having mentioned, he also very concerned on this. He said he will get the date to come down himself to get the briefing from all the agency having involved, and then then they will make the decision. Maybe if the amount is too big, then maybe over 4 years to finish up the mitigation. The flood mitigation project. Okay. Yeah? Okay. Pengawal nyuak ke sertifikatnya dipenyadi ke Residen Sitak Sibu Wong Hee Sing serta di Kemata Pegawai Pelilih Sibu Suhaili Mohamed. Bak berita nangkan ketuk di Serian. Gerempung Raban Nembiak Menua Berserakup Sarawak Seberkas, Pampang Tarat udah mujur ngatur kimpin meri darah ba Dewan Parish St. Matthew Mundai empai lama tu tadi. Program ti keterubah yang diaturnya diguluk Menteri Pelajar, Inovasi dengan Pemansang Pelandia Kemuga Kaban Kunsil Negeri Tarat Dato' Roland Sagah Wee Inn. Baca kuya Dato' Roland Kemuga Chairman Seberkas Pampang Tarat Mada, programnya berguna benar dikenanya pengelantang orang bukai. Terima kasih banyak-banyak kepada mereka yang telah menerima darah mereka pada hari ini. Mereka yang tak dapat terima oleh kerana perkara-perkara yang tertentu ini mungkin memberi kita gambaran mengenai keadaan kesihatan kita. Once again, thank you and we hope to continue with this program di beberapa tempat nanti sebagai sumbangan kita kepada rakyat. Berita di Suang. Opis Pengerejista Menua JPN di Malaysia dan menjadi kedua buah bas Mina JPN Sarawak ke baru berserimbai program Menyemai Kasih Rakyat Mekar. Pengawalnya dipenyadi ke Kaban Kunsil Negeri Katibas Lidam Asan dengan Tuai Director JPN Malaysia Dato' Roslin Juso. Dato' Roslin Mada, programnya diatur dikenal sidaknya Mesti Mayu. Lebih agi di menua pesisir ti bepenanggul ngelawa opis JPN. Kita di peringkat Jabatan Pendaftaran Negeri Sarawak melaksanakan program Mekar ini bagi membantu mereka yang tidak mampu untuk datang ke pejabat-pejabat kita kerana kekangan pedalaman jauh dan juga pengangkutan menyebabkan mereka tidak berupaya untuk mendapatkan dokumen. Dengan adanya bas Mekar ini, kita merancang program-program turun padang dengan bantuan dan kerjasama ketua-ketua masyarakat yang berhormat, pejabat-pejabat daerah yang sama-sama membantu kita dalam memastikan rakyat tempatan yang berada di pedalaman dapat dokumen yang mereka perlukan. Seperkara lagi yang penting adalah tim daripada JPN Sarawak juga turun ke padang ni memberikan khidmat nasihat kepada penduduk-penduduk tempatan. Ini adalah penting bagi memastikan penduduk tempatan tahu apa yang mereka perlu buat. Apakah proses-proses sekiranya berlaku kelahiran, bila mereka perlu mendaftarkan kelahiran dan sebagainya. Yang bercakap munyinya ba media udah pengap menjadi bas Minda JPN ba Waterfront Suang kena hari Satu tadi. Lidah masa mainnya belang ngarap ke programnya ulih nyawab rakyat dia ngadu ke dokumen pengelala diri empu lebih agi di Pelilih Suang. Ngalih ngagai report ninti hari COVID-19. Sarawak kemarin ngerikod 1903 kes positif COVID-19 baru lalu nambah ke penyampau semua kes positif buat negeri itu manggai ngagai 270,415 kes. Komiti Penyangga Penusah Negeri JPN Sarawak dengan penerang media mada hari penyampau kes barunya 712 kes bak kategori 1, 1179 kes kategori 2, 6 kes kategori 3, 5 kes kategori 4 ngau siti kes bak kategori 5. Kes barunya ditemunya di bak 38 pelilih menua di Sarawak bakal di Ayan Ketuk. Penerang media sebaka belak madah ke Siti Kes Naban kenyawa diripot ke Dimiri lalu Siti Agi Kes di Kuching kena 5 Mas tu tadi. Nak kata dulu edisi ngalih hari bergulai ngaku si Matawil. Berita kesila agi tau dipedak dengan semua laman media UKAS yang kau ba portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. Selamat ngalih hari.